Teenage ke nako e thata haholo ngwaneng e mong le e mong. Ke nako eo ngwana a tobana le diphetoho tse ngata haholo mmeleng wa hae. Dihormone di a fetoha, ebile ke nako eo ngwana wa moshanyana le ngwana wa ngwanana ba qalang ho fapana ka ho felletseng. Bothata ke hore nako ena e ka thatafalla le motswadi wa ngwana ya jwalo. Videong ena re tlilo tshohla mathata a ka hlahiswang ke teenage ka lehlakoreng la ngwana le ka lehlakoreng la motswadi. Ebe re sheba hore na tharollo ya mathata ana e ka ba efe kapa a ka qojwa jwang. Dintho di ngata tse tlo bakela ngwana ena wa le-teenager-a pherekano. Hobane le dintho tse a sitwang ho di hlalosa, ebile dintho tse a sitwang hore a di utlwisise fela ka bomadimabe di etsahala ena, ebile di etsahala mmeleng wa hae. Mme dintho tsona tsena ke tse ding tsa dintho tse etsang hore jwale a itshware ka tsela yane re itseng ha e amohelehe. Re itse ho na le di-hormones tse fetofetohang mmeleng wa hae, mme taba ena ya di-hormones tse fetofetohang e tlo etsa hore mmeleng wa hae ho be le diphetoho tse ngata. Ngwana wa ngwanana re a tseba hore o tla qala a mele matswele, wa moshanyana o tla qala a utlwe lentswe le tiya. Neng ba le babedi ba tla bona ho hlaha moriri moo ba neng ba sa tsebe hore moriri o tla hlaha teng. Neng wa ngwanana o tla bona matsatsi a hae, mme ke dintho tse ntjha kaofela tse mo ferekanyang tseo a sa tsebeng na hantle jwale ke dintho tsa tshwanetseng ho sebetsana jwang le tsona. Re bona ma-teenager-a a itshwereng ka tsela eo re reng ha e amohelehe ka hare ho meloko yohle. Fela ho bonahala batswadi ba sa tsebe hore na ba sebetsane jwang le yona. Ke ka hoo re utlwang batswadi ka lefatshe lohle ba kgathatsehile ba re ngwana enwa ha ke mo kgalemela o a korotla, o a nkgaruma. Ngwana enwa o bonahala e le ngwana ya itshekang thajana, a sa batle ho dula le rona re le ba lelapa. Mme taba ena e etsa hore ho thatafale hore na re ka mo thusa jwang hore ebe ngwana ya itshwereng ka tsela e amohelehang ka hare ho lelapa, esita le ka hare ho motse ona eo re phelang ho ona. Ka nako ena ho ngwana wa le-teenager, dikamano tsa hae le metswalle ya hae ke dikamano tse bohlokwa ho feta dikamano tsohle tseo a nang le tsona. Mme a ka etsa ntho e nngwe le e nngwe hore a amohelwe le hona ho ratuwa ke metswalle ya hae, e le hore a tsebe ho ikutlwa e le e mong wa bona. Mme tabatabelo ena ya hore ba mo rate ba be ba mo amohele ka hare ho sehlopha sena e ka tswa e foufatsa tlhalohanyo ya hae, ho ka nako e nngwe a tlo etsa tsona dintho tsane tse re itseng ke dintho tse sa amoheleng ka hare ho lelapa, esita le ka hare ho motse. Jwalo ka ho utswa, mohlomong ho lofa sekolong, ho sebedisa dithethefatsi le ho nwa tahi. Nnete ke hore batswadi ha se hangata ba dulang fatshe ba elelliswa bana ba bona hore ha o so o le dilemong tsena ho so ka nna ho etsahala hore o ikutlwe ka tsela e fapaneng, o bo o bone dintho ka tsela e fapaneng. Mme ha o le jwalo, kgutlela ho nna re tlo bua ka tsona e le hore re tle re tsebe ho kena ka hare ho leeto leno la diphetoho mokgahlelong ono ha mmoho. Empa ho na le dintho tseo batswadi ba ka di etsang hore ho be bobebe ho hodisa ma-teenager. Ntho ya bohlokwa, batswadi ba tlameha ba be le nako ya bana ba bona. Ha ngwana a atamela dilemong tsena tseo re buileng ka tsona, motswadi bua le yena, o mo hlokomedise ka diphetoho tseo a tla kopana le tsona bophelong ba hae. O bo mo hlokomedise le hore ho lokile hore a kgutlele ho wena, a tlo bua le wena o le motswadi ka ntho e nngwe le nngwe e etsahalang ho yena. E le hore batswadi ba na le boikarabello bo tibileng, bo boholo ba hore bopa setswalle, o bo bope botshepehi dipakeng tsa hao le ngwana wa hao, e le hore ha dintho di etsahala tse ntjha bophelong ba hae, a be sebete sa hore a kgutlele ho wena, a tlo di bua le wena. Jwale o tlo tseba ho mo tataisa ka tsela eo wena o le motswadi o batlang, ebile o utlwisisa hore tsela ena ke yona e tlo mo fihlisa mane mo re itseng re batla itshware ka tsela e amohelehang ka hare ho lelapa, esita le ka hare ho motse.